والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Frères et sœurs en islam, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Question numéro 1. 10 ans de cela, dan enn rankont ant kamarad, letan mo'nn leve, mo pe al lakaz, mo misie, so kamarad ki ti asiz lor sofa, inn ris mo lame pou fer mwa asiz kot li. Toutswit, mo'nn avans mo lame e mo pa'nn apresie sa zes la ditou. Me mo'nn res trankil. Mo misie osi pa finn dir nanye. Apre, mo'nn ankoler, mo'nn dir li ki so kamarad pa refer sa ankor. Mo misie inn ankoler e li dir mwa ki so kamarad inn zis ris mo lame, me li pa finn abiz lor mwa sexielman. Nou finn tir sa mo ase grosie la. Donk, mo'nn bien ankoler e mo'nn dir li, mem si so kamarad so lintansion pa ti move, dapre Lislam, li pa gagn drwa fer sa. Apre 10 an, li'nn resoulev mem koze pou dir ki so kamarad inn zis ris mo lame. Kouma pou fer mo misie konpran ki dapre Lislam, sa ki mo kamarad inn fer, li pa bon? Frères et sœurs en islam, nou bizin kone ke nou mizilman. Nou mizilman, nou aksion, nou konportman, nou reaksion, li bizin regle dapre Lislam. Sa ki Allah finn otorize, se sa ki bon, se sa ki moral. Sa ki Rasoulullah صلى الله عليه وسلم finn ansegne, sa ki bon. Sa ki Leprofet صلى الله عليه وسلم pa'nn ansegne, kan ena alternatif a Lislam, Lislam, so alternatif, Lislam pli meyer. Nou kiltir pli meyer, nou konportman pli meyer. Nou pa gagn drwa pran konportman bann lezot relizion pou nou vinn fer bann aksion vinn inosan. Sa aksion ki sa kamarad la finn fer, li haram. Parski toudabor, enn mizilman, li pa gagn drwa, enn zom etranze pa gagn drwa tous enn madam etranze. Li pa gagn drwa tous li. Isi la, pa'nn zis tous li, inn trap ou lame, inn ris li, inn ris ou, inn rod fer ou vinn asiz kot li. Sa li konpletman haram dan Lislam. Mem so lintansion ti bon, so lintansion pa ti bon, toulede haram, zot merit pinision si Allah pa pardonn zot dan axirat. Alor donk, ou misie, li totalman dan erer, si li pe rod zistifie oubien li pe rod, kouma dir, dan enn fason parle, defann so kamarad. Ou pa gagn drwa defann enn kiksoz ki haram. Ou devan Allah, ou pli koupab ki sa kamarad la. Ou pli koupab, sa misie la, li pli koupab, sa epou la, li pli koupab devan Allah ki sa kamarad la. Donk, definitivman, nou, nou bizin get Lislam. Nou pa gete lintansion dimoun la ki ti ete, oubien akoz mo kamarad sa. E dayer, komie bann lese ale koumsa, demin, landime, misie inn regrete, pe plor disan dan enn fason de parle. Kamarad, ou les li abitie avek ou madam, finalman, landime, li pran ou madam, li ale. Oubien landime, ena bann kiksoz ki haram deroule. Landime, ena bann zanfan ki pa pou pran nesans. Alor sa, se sa ki ou plante, ou rekolte sa mem. Alor donk, enn misie, li bizin regle li dapre Lislam. Sa ki Lislam finn trouv bon, se sa mem bon. Sa ki Lislam finn trouv haram, se sa mem ki haram. Alor, definitivman, ou misie an tor, e ou 100% an rezon, e nou fer dwa ki Allah سبحانه وتعالى protez ou, gard ou dan sa semin la mem ki ou strik, ou pa les dimoun abiz lor ou, oubien profit lor ou, e ou pa les dimoun rod zistifie kiksoz ki haram. Kestion swivan. Salam aleykoum, mo travay dan enn gran konpagni prive. Mo ti blese grav dan mo lie de travay e zot inn amenn mwa klinik, li'nn kout 100 000 roupi pase. Zot pa'nn dir mwa nanye, aster ki zot pe koup mo lape pou zot ranbours klinik. Pou mwa, enn difikilte dan mo bidze. Eski li ti bizin inform mwa avan, koumsa mo ti kapav al lopital? Patron la, enn sounni, li pa dakor ki mo rant dan lasirans medikal. Alor, mo pa a la oter pou kapav reponn ou lor la, parski li plito enn aspe legal sa. Ou bizin get enn avoka. Eski kan enn travayer li blese dan so lie de travay, eski sa sarz la, sa depans la, li vinn lor patron la oubien li vinn lor travayer la? Sa, li enn kestion legal. Ou bizin kontakte enn avoka, Allahu a'lam, me de tout fason, sa patron la, li pa gagn drwa, vedir, li pa gagn drwa abiz lor ou, li pa gagn drwa abiz lor ou, koup ou larzan, me selman touzour, kouma nou dir, li res enn kestion legal, ou bizin get enn avoka. Kestion swivan. Salam aleykoum, mo ena, mo'nn siprim sa laz la pou dimoun la pa kone kisannla. Enn garson, li ena tel laz, li dir, mo mama li enn Shia, mo papa li enn Sounni, me mo finn konvink lor le vre Lislam. Zot amenn mwa dan bann plas kot ena shirk. Mo explik zot, me zot ankoler, mo'nn aret dir zot aster. Ki mo bizin fer pou mo kapav al dan sa pa al dan sa plas la, e ki mo bizin fer, ki mo bizin fer, mo kapav al dan sa plas la, me mo gard tawhid dan mo leker? Alor, frer an Islam, nou demann Allah subhanahu wa ta'ala protez ou, malgre ou zenn laz, ki Allah subhanahu wa ta'ala protez ou iman, e kone ke kouma ou, nou ena lexanp dan Koran, kot Mousa alayhi salam ti grandi dan lakaz le pli gran tiran, le pli gran kafir, se Faraon. Me Allah subhanahu wa ta'ala finn protez li. Allah subhanahu wa ta'ala finn protez Asiya alayha salam, ki li ti lepouz de Faraon. Me Allah subhanahu wa ta'ala finn protez zot. Ou bizin sinser avek Allah, personn pa pou kapav fer ou ditor. E ou, antan ki sa ou mama ou papa, ou bizin respe zot, pe inport ki zot ete. Allah subhanahu wa ta'ala dir dan Koran, "وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم", si zot pe fors twa, zot pe insiste ki to fer shirk avek Allah, "فلا تطعهما", na pa obeir zot. Me selman pa obeir zot pa vedir mank zot respe oubien lager ar zot oubien britaliz zot. "وصاحبهما في الدنيا معروفا", viv avek zot dan kiksoz ki bon. Akonpagn zot dan lavi, ed zot, res avek zot. Answit, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "ولا تقل لهما أف", e na pa dir zot ouf, "ولا تنهرهما", na pa britaliz zot paran. Alor donk, ou bizin res bien avek ou mama, papa, mem pe inport ki kalite zot ete, fer dua pou zot, e aprann lakonesans, gagn lakonesans. Avan, lerla ou koumans fer dawa avek zot. Pa fer dawa kan ou pena konesans. Ou seki ou fer, protez ou iman, demann Allah subhanahu wa ta'ala ki Allah protez ou. Donk, si ou ena opsion pou pa al dan sa bann plas la, ou pa ale. Me si ou paran pe insiste ki ou ale, ou sers proteksion avek Allah, ou res trankil. "إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان." Bann dimoun ki dimoun pe inpoz lor zot pou dezobeir Allah, pou fer shirk, pou fer koufr, me selman zot leker trankil dan iman, Allah subhanahu wa ta'ala pou pardonn zot. Savedir ou gard ou iman an sekre, protez oumem, tan kapav pa ale, me si ou pena swa, ou al trankil, ou sers proteksion avek Allah, anmemtan ou aprann lakonesans, e dousman, dousman, kan ou gagn lasazes e lakonesans, ou koumans fer dawa avek ou fami, nou fer dua ki Allah gid ou mama, gid zot tou, inshallah. Kestion swivan. Assalamu alaikum, bhai, mo bien bizin enn ed avek ou, mo frer ti bien ena din, pa kone ki linn gagne, li finn vinn Quraniyoun. Momem, mo pa kone ki ete sa. Sa ki mo'nn tande dimoun dir ki pa gagn drwa manze kot li, biento pou ena maryaz, kot ti pou ena, kot li kouma, kot li. Kouma pou fer, mo prop frer sa. Mo per, tansion, li kas relasion avek mwa. Par dua Allah, zame nou finn gagn problem ant ser ek frer. Alor, mazorite, 99.99%, bann ki swiv Quraniyoun. Toudabor, Quraniyoun, se kwa? Frer an Islam e ser an Islam. Quraniyoun, bann ki, se enn sekt egare de Lislam. Bann dimoun ki pretann ke non, zot pa bizin Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ki pou zot, le Profet sallallahu alayhi wa sallam, enn gaspiyaz dan fason de parle, parski zis zot servi zis Koran. Koumsi le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn vini selman, Koran finn revele lor li, apre se tou. Vedir, li pena okenn linportans dan larelizion, parski zordi, zot swiv zis Koran. Zot pa swiv hadis, zot konpran Koran dapre zot lespri, zot interpret Koran dapre zot trouv bon, dapre zot lespri. Alor donk, sa apel zot Quraniyoun. Ijma'ul muslimin, konsensis bann oulama. Depi laparision Quraniyoun, dan le 3em siek, 3em siek apre Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kan laparision de Quraniyoun an form ki enn sekt ki finn paret, ziska azordi, pena personn ki dir ki zot mizilman. Tou bann oulama dakor ki se bann kafir. Me selman, kouma nou finn dir, mazorite bann dimoun, sirtou konsernan bann Morisien, 99.99% bann dimoun ki dan Quraniyoun, zot bann dimoun viktim. Zot pa kone ki zot pe fer. Parski toudabor, Morisien, zot ena enn mantalite, zot kontan sansasion. Zot kontan, vedir kre latansion lor zot. Kouma nou apel zot, bann attention seeker. Parfwa, ena bann kiksoz ki nouvo, enn fwa ki zot adopte li, parski ki fer, sa pe kre latansion lor zot. Ena boukou dimoun koumsa, zot rant dan bann group, parski sa bann group la, vedir, lizie pe brake lor sa group la. Zot kontan, vedir kre sansasion. Me pena okenn konviksion ladan. Oubien, sa bann dimoun la, zot finn gagn anbete, parski zot pena konesans din. Zot pena din dan zot, zot pena konesans larelizion. Alor, donk, dimoun vinn met dout dan zot latet e konvink zot lor bann kiksoz ki pena okenn fondman. Alor donk, ou frer, nou pa gagn drwa dir li kafir. Nou pa gagn drwa dir li kafir, parski for probab ki li enn viktim. Li enn viktim. Alor, seki ou bizin fer, ou bizin fer dua, esey ramenn li ver Lislam. Esey fer enn dimoun koz ar li ki ena konesans. Esey fer enn dimoun asiz ar li, ekout so bann doutans e rezoud so bann problem. Laport Dawa Office ouver, inshallah, ou kapav donn enn randevou e nou kapav, ou amenn li, inshallah, avek led Allah, avek permision Allah, avek Allah so sipor, inshallah, nou kapav fer nou mie. Si Allah oule gidans pou li, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "من يهده الله فلا مضل له." Selwi ki Allah pou gid li, pena egare pou li. "ومن يضلل فلا هادي له." Selwi ki Allah egare, alor donk, li pena okenn gidans pou li. Si Allah anvi so gidans, Allah subhanahu wa ta'ala pou ramenn li ver Lislam. "ومن يرد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام." Selwi ki Allah anvi gid li, Allah pou ouver so lapwatrinn pou li aksepte Lislam. Nou fer dua ki Allah subhanahu wa ta'ala fasilit nou. Alor donk, dan ou ka, ou gagn drwa al maryaz, ou gard bon relasion avek ou frer parski ou frer viktim. Ziska ki ou sir e sertin ki li finn vinn rebel, ki li pe koumans, vedir, mank respe. Si ou trouv li koumans mank respe Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, la, se pa konfizion la. Si, koumadir, li pe koz move pou Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li pe koz move pou larelizion, la, li nepli konsern konfizion la. La, so sitiasion grav. Me kan, tan ki pankor ariv sa, inshallah, ou fer dua e ou fer enn dimoun koz avek li, nou laport ouver e inshallah, apre sela, dousma, dousma, lerla ou pou kone, li pou vinn kler. Eski ou pou bizin kontign frekant li ou pou bizin aret frekant li? Kestion swivan. Salam aleykoum, eski enn madam, si inn separe ek so misie, me apre 1 an, misie la intekal, me misie la pa ti donn madam la talak, pa ti donn madam la talak, eski madam la an drwa lor so leritaz? Me avan madam la kit misie la, dan enn moman koler, misie la ti pronons enn talak. Me misie la, li dir ki li pa ti kone ki pa gagn drwa pronons talak, pa ti so lintansion. Dan sa kestion la, ena enn kontradiksion, li pa ti konn, li pa'nn donn talak, apre li donn talak. Mo pa kone lakel ki vre ladan la. Alor, souvan defwa, ena bann kiksoz ki nou bizin kone exakteman. Mo pa pou kapav reponn ou exakteman lor la, me bazan lor kestion ki mo pe reponn ou. Alor, bann kestion la paret inpe ase tricky, ena kiksoz ki pa pe tourn ron dan sa bann kestion la. Premierman, inn separe. Eski ti donn talak kan inn separe? Si inn separe koumsa mem, enn misie inn separe ek so madam, zot inn res 2 an, 3 an separe, me selman pa finn ena okenn talak. Savedir si misie la mor, definitivman li ankor so madam. Li gagn drwa, li sipoze partisip dan so leritaz dapre Lislam. Me si ou pe dir separe, inn donn enn talak. Si inn donn enn talak, alor donk, la ou pe dir ki misie la pa ti kone si pa gagn drwa donn talak. Sa manti sa. Tou dimoun dan lemond, mem enn dernie soular, li kone ki vedir talak. Savedir si ou misie inn donn ou enn talak, li'nn konte. Alor si apre sa enn talak la, e ou finn res separe ar li pandan plis ki trwa manstriasion, ou pa dan nika. Si li finn mor apre trwa manstriasion, ou pena okenn leritaz a gagne. Ou pena okenn leritaz a gagne. Alor donk, dapre ou kestion, ou pena okenn leritaz a gagne, parski ou finn fini gagn talak, e sa talak, sa premie talak la, inn fini konsome, se ke si li finn pas apre trwa manstriasion. Parski la, ou pe dir apre 1 an ki misie la finn mor. Savedir si li finn donn ou talak an zanvie, apre desam li finn mor, savedir ou nika inn fini kase lor mars, avril. Alor donk, ou pa ena okenn par dan so leritaz. Kestion swivan. Salam aleykoum, mo demann ou si, eski nou bizin fer, ki nou bizin fer pou nou fer, ki nou bizin fer pou nou kapav reponn nou soual jawab dan kabar? Parski mo'nn tande ki pa tou dimoun ki kapav reponn soual jawab. Enn eklersisman lor la, Imam, jazakallahu khairan. Wi, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn montre nou ki wi, pinision kabar ena, kestion repons dan kabar li exis. Se enn realite. E dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir dan soura Ghafir, "النار يعرضون عليها غدوا وعشيا." Ena enn dife ki li pe tourne lor la, li pe brile ladan lematin ziska swar. "ويوم القيامة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب." E answit, o zour di Qiyama, le partizan de Faraon, zot pou rant dan enn pinision pli dir. Alor donk, li kler dan sa verse la ke Allah pe koz pinision kabar, parski finn dir avan Qiyama la. Avan Qiyama, zot pe brile dan dife, matin e swar. Alor donk, dan Koran finn mansionn pinision kabar. Dan hadis ki raporte par Abu Daoud, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "استعيذوا بالله من عذاب القبر." sers proteksion avek pinision kabar, de fwa oubien trwa fwa. Answit, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "إنه ليسمع خفق نعالهم إذا ولوا مدبرين." Alor, sa dimoun ki dan kabar la, kan Allah avoy so rouh, alor donk, li ekout, li tann bann dimoun zot pa pe ale. Kan bann dimoun pe fini anter li pe ale, li tann zot pa. Lerla, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "ويأتيه ملكان." E de anz pou vinn ver li dan so kabar. "فيجلسانه." E pou met li asize dan so kabar. "فيقولان له." Alor donk, sa de anz la pou dir li, "من ربك؟" Kisannla to Rab? "فيقول," alor li pou dir, "ربي الله." Mo Rab se Allah. "فيقولون ما دينك؟" Alor zot pou dir li, ki to din? "فيقول ديني الإسلام." E li pou dir, mo din se Islam. "فيقولان له," alor zot pou dir li, le de pou dir li, "ما هذا الرجل؟" Ki sa dimoun? "الذي بعث فيكم," ki ti vinn ver zot. "فقال," alor li pou dir, "فيقول هو رسول الله صلى الله عليه وسلم," li pou dir, se le mesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam. Alor donk, lerla li pou dir, "وما يدريك؟" Bann-la pou dir, be kouma to konn sa? "فيقول قرأت كتاب الله," mo finn lir le livre d'Allah, "فآمنت به," e mo finn amenn iman ladan. Alor donk, "وصدقته," e mo finn krwar. Sa hadis la raporte dan Abu Daoud. Alor, dan sa hadis pe montre nou ke bann kestion la, li pou sinp. Enn dimoun ki pa'nn al lekol, li pou kapav kone. Tou mizilman kone kisannla so Rab. Nou pa bizin al aprann sa. E tou mizilman kone ki nou relizion, se Islam. E tou mizilman kone se ke nou profet, se Rasoulullah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Pena pou aprann sa. Me selman, kisannla pou kapav reponn sa? Se selwi ki ena iman. Allah pe dir, "يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة." Allah pou fer enn dimoun tini ferm, so lipie ferm, dan dunya e dan axirat. Axirat isi, se koumanse par kabar. Allah pou fer li tini ferm dan bann moman de tes, ki li swa lor dunya e ki li swa dan so kabar. Savedir, si enn dimoun ena iman dan so leker, li finn aksepte Allah kom so divinite siprem ki inik. Li finn aksepte Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kom le mesaze d'Allah. Li finn aksepte Koran kom le din, vedir la relizion ki li bizin pratike. Li finn aksepte tou bann kiksoz ki inportan dan la relizion, definitivman, Allah pou fer li reponn sa kestion la. Allah pou fer li reponn. E dayer, tou mizilman kone ki Lislam vre. Li kone Koran vre. Li kone dan Koran, Allah finn dir ador li, ador li. Li kone dan Koran, Allah finn dir Islam vre. Li kone dan Koran ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam vre. Savedir nou pa bizin aprann. Li enn kiksoz ki otomatik, a kondision ki enn dimoun, li ena iman dan so leker. Me selman nou, antan ki mizilman, nou bizin pran nou prekosion. Nou pa selman dir, "Non, mo ena iman dan Allah, mo ena iman dan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, mo ena iman ki Islam ki vre, savedir mo fini santi mwa an sekirite." Non. Nou bizin kontign fer zefor, pratik nou din, fer nou sink fwa salat, pa fer shirk avek Allah, pa mank respe Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, fer nou bann lobligasion. Lerla ki Allah pou fer nou, pou protez nou kan nou pe mor. Parski si enn dimoun, li pa pran prekosion, li pa pratik Lislam, li pa ena okenn garanti ki li pou mor avek iman. Ou kapav la ou pe panse ou ena iman, me ki garanti kan ou lavi pe pre pou sorti, ou pankor ena iman? Parski ena dimoun, li perdi iman kan li pe mor. Alor donk, pou nou kapav kontign mor avek iman, fodre nou pratik sa relizion. Alor donk, si nou pratik sa relizion, nou finn mor avek iman, definitivman, nou pou kapav reponn sa trwa kestion la dan kabar, inshallah. E par sela, nou dir zot, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.